Hai, apa khabar semua? Semoga semuanya berada dalam keadaan sihat, ceria dan bertenaga. Jadi pada minggu ini kita bertemu lagi untuk subjek pendidikan moral, yang mana pada minggu ini kita nak membicarakan sambungan daripada tajuk minggu yang lepas. Minggu lepas kita dah cerita tentang tajuk sosialisasi. Jadi pada minggu ini kita nak cerita tentang ejen-ejen sosialisasi. Okey, macam yang kita sebut pada minggu lepas ya, sosialisasi ni dia adalah satu proses bagaimana untuk membentuk satu-satu tingkah laku ataupun perlakuan yang dipersetujui bersama. Okey, jadi bila kita benda yang melibatkan pelakuan ni, dia mesti ada proses dia. Ya, apa yang mempengaruhi seseorang itu bertingkah laku sedemikian. Jadi ini kita namakan sebagai ejen sosialisasi. Okey. Jadi pada minggu ini, objektif pembelajaran kita adalah untuk menyenaraikan ejen-ejen sosialisasi seperti institusi keluarga, rakan sebaya, institusi pendidikan, institusi agama, institusi masyarakat dan juga media masa. Dan pada minggu ini kita nak menjelaskan peranan ejen-ejen sosialisasi ini. Okey, baiklah. Sebelum tu, seperti yang telah Umi sebutkan, apa dia ejen sosialisasi tu? Okey, ejen sosialisasi ni sebenarnya adalah entiti apakah yang sangat mempengaruhi dalam pembentukan sosial kita ataupun tingkah laku kita. Okey, kalau kamu rasa yang paling memberi, kalau sekarang ni kita panggil sebagai influence. Okey, influencer kan. Kalau contoh di media sosial kan ada influencer ya. Jadi kita ni kalau boleh nak makan macam influencer tu juga. Ya, nak berjalan pun macam influencer tu juga ya. Nak bercakap pun macam influencer juga kan. Okey, dia sebenarnya influencer ni dia berkait rapat dengan sosialisasi. Sebab dia mempengaruhi cara hidup kita, cara berfikir kita, cara bercakap kita dan cara bertindak kita. Okey, baiklah. Jadi sebenarnya apa yang mempengaruhi sosial kita? Ini disebut sebagai ejen sosialisasi. Okey, ejen sosialisasi yang pertama sekali mestilah institusi keluarga. Sebab kita ni dilahirkan daripada keluarga kan, daripada family kita. Jadi banyak yang mempengaruhi tingkah laku kita, cara kita adalah keluarga kita sendiri. Ya, kadang-kadang bukan sahaja tingkah laku ya. Kadang-kadang mungkin kepada pola pemakanan. Okey. Umi kongsikan sedikit ya, pengalaman Umi masa kecil-kecil ya. Arwah ayah Umi ni suka sangat makan sayur, sebab ayah Umi ni asal daripada Johor ya, orang Jawa. Jadi dia suka sangat, ada satu makanan tu nama dia sayur bening. Okey, sayur bening ni sebenarnya sayur rebus. Maksudnya sayur, apa-apa jenis sayur, tapi dia masak secara rebus. Rebus dengan bawang putih, dengan ikan bilis sikit. Ya, kalau nak pedas tu ketuk-ketuk sikit cili api, kemudian rebus sayur tu. Dan arwah ayah Umi memang suka sangatlah menghirup kuah sayur ya, memang makan sayur lah ya. Dan benda ni menurun kepada kami anak beranak sebab kita dah biasa makan macam tu. Jadi pola pemakanan kita pun lebih kurang sama macam tu ya. Okey, so itu keluarga kita. Sebab tu kadang-kadang kan bila Umi sekarang ni kadang-kadang kan Umi kan sekarang ni ada anak ya. Bila kita bercakap dengan anak tu, kadang-kadang cara kita bercakap kan, cara kita menegur anak ke dan sebagainya, dia mengingatkan cara bagaimana arwah ibu Umi dulu menegur kita, bercakap dengan kita ya. So rupanya lebih kurang sama. Sebab apa? Itulah yang membentuk peribadi ataupun perilaku kita ya. Keluarga kita lah, ibu bapa kita lah, adik-beradik kita tu lah. Okey, itu yang pertama. Yang kedua adalah institusi pendidikan. Institusi pendidikan tu sendiri adalah satu ejen sosialisasi yang sangat mempengaruhi kepada tindak tanduk kita sebenarnya ya. Sebab tu dalam institusi pendidikan kita mengajarkan nilai-nilai yang murni. Ada tak kat sekolah cikgu ajar mencuri? Tak ada. Semua ajar benda yang baik-baik. Okay? Yang ketiga adalah institusi agama. Institusi agama juga adalah salah satu daripada ejen sosialisasi yang mempengaruhi perspektif kehidupan kita ya. Dan yang keempat, institusi masyarakat. Okey, sebab itulah ada satu hadis ya di dalam ajaran kami Islam. Ada satu hadis Nabi sebut Nabi Muhammad sebut, dia kata
al-jaru qabla ad-dar, ya, bila kita nak duduk dekat satu-satu tempat tu, lihat kepada jiran dahulu. Sebab apa? Sebab masyarakat setempat itu sangat mempengaruhi kehidupan kita. Kan kita ni kalau boleh nak hidup di kawasan kekiranan yang selamat, yang aman, yang berpersefahaman, yang saling bantu-membantu, ya, yang saling percaya mempercayai, ya. Okey. Dan seterusnya adalah media massa. Umi rasa ejen sosialisasi yang paling berpengaruh sekarang ni media massa lah, ya. Sebab kita sekarang ni terlalu banyak media sosial, ya. Terlalu banyak influencer ni kat dalam bahasa Melayu apa ya? Orang yang sangat memberi pengaruh kan, orang yang berpengaruh kan, yang ada followers sampai 5 juta contoh kan. Jadi apa yang dia makan tu kita sama nak makan macam dia. Dia tengok dia makan durian hari ni, oh kita pun pergi kedai beli durian. Sebab apa? Sebab terpengaruh. Tu influence. So kalau kamu boleh faham, itulah sosialisasi. Okey. Jadi apa dia peranan ejen-ejen sosialisasi ini? Okey, yang pertama sekali adalah untuk membentuk nilai-nilai murni berasaskan kepada kepercayaan agama, ya. Okey, dia sebenarnya bila kita hidup sebagai manusia kan, kadang-kadang ejen sosialisasi ni memang banyak. Cuma yang sangat berpengaruh dalam kehidupan kita tu yang mana satu? Adakah agama? Ataupun adakah keluarga, ataupun adakah media massa? Okey. Dan memberikan pengetahuan moral melalui subjek pendidikan moral ini peranan institusi pendidikan, ya. Kemudian membentuk sasiah serta mewujudkan persekitaran yang harmoni. Jadi penting sebenarnya ejen sosialisasi ini dalam membentuk cara dan tindakan kita berfikir dan membentuk perspektif kita terhadap satu-satu perkara. Okey. Jadi Umi harap kamu semua faham. Cuma kongsikan dengan Umi, apakah ejen sosialisasi? Adakah ejen ahli yang sangat mempengaruhi kamu? Apakah ejen sosialisasi yang sangat mempengaruhi kamu? Jadi kongsikan. Kita jumpa lagi. Jaga diri, hiasi pribadi. Bagus. Jumpa lagi.